Tiprasarokni kapal talika hamiani kapal bisi phaika bisi thangka ahai bisi brum no roman script timbagi khorang ti salaini nago khorang ti salai keno ma hai keno exam hayakeba porikhani jorawa rungsrungnai tiprasarok khorang ti sawi roman script no tubulayo phiaba tini permanently roman script rijakya tiprasarokni suiblai suinani hayakeba tini koktama suinani abati rokno exam achoknani tini sakni kokthai kothama abati rokno suinani bagino tini khorang ti salaini nago bisi phayu bisi thangu tini roman script no tuye choba khaine nago o choba khailai thani keboni sajlaba langma ariwo keboni sajlaba mathai chawo ahai keno tini haino hai bisi kaisani poriwo kifili tiprasarokni laibuma obode ongkha tini o roman script na tiye khorangmang ti salainani nago phiaba tini tabusuk jora mohai keno go hijagya hapangni bisingti roman script no permanently tini roman script no norokni kokthai kothmawo dajaknai hini sajagyani bagino tini roman script ni bagi khorang ti salai nukjakha tini seswa hatini kaisa outpost tongmani naimathang rokni o jaga ono tini amchini lukurok hekeba rungsrungi tongnai al khaino tini khorang ti salaimani mangpli kasawi phaika langma nangkhe langmarinai theinangke theirinai hai hini tini sawi khnarika ullaharok khorang ti sanai roman script ni bagi thenangni chatini bagino hekeba thenangni chini sikle rokni bagino o roman script no tino chungtini langmari nai theinangka theirinai hini sawi khnari mani o rungsrungnai jik lama kasunai lukrak Puila hamai maya khoro tini oro sini movement no phainai sini all college student sini bukhujok songkong pornai je pornai rok sini tanghu tongo tini so ompi am saigo seswa elakao sing tini movement khaimani omon jotong saimanu sini roman script no tini sing tini sapung kebo maise ya bo khali khaiwi tini sini pornai je ro busubu dukhuma ka ko khumuk tiklaiwi amai movement khaimi keba sing tabo khor ma kha sini boar bisinte tapon sini movement success ya kho success e mane sini roman script ni bangoi je government tapon go sini ka bo sing saimanu keba sini boar rasna ko sarkha tini phungni chi maise wi tongmani chini serai khonai chini student no bilai ku khomanjak ni chini main sobang khe state government te dili government chini soba ngebon moi boagra so sakhaibu already sengtabu tini hopung tabu 7 badi thangkha 7 jorang tongkhangkhe tini movement chini success ka already o success in bisi tini oro chini se sobo sing lama ka somani sing tini withdraw khaina hi ching boagra ni kok thaiben sing tini khaina kha dorkan angke boagra tini atani bisi message somnai kora message somnai bahai message sing saimiya boagra ni message sing na singwino dorkan khanani khana sing 5 ta khin haini hai phai nang phi sing khana joto chini raji tongu ba sing goseinawo chini student te white te phuli kok thaino hamjanai chini mani kok na hamjanai sing khana phuni jaraw sum khapni soba tini ni je o lakar to kabuto roman script no kuno success ni ba permanently oba keno rokno roman script by ne exam year to year khaini mara ma kha tini ni khopri movement success da tamati tini success na actually ang movement success human ki tini je tini sapung ni movement chini one day ni chini movement already success baiki success human office khaimani ya jara office khaine ro khaimani thaimani ya mane already tini school hoite close sungjak block hoite close sungjak bibino office tini khulokmaya tumani mole sing lai roniya borno chini problem tam borgo sinani thung haisi sing sai ke sing sakha chini problem ni bisinti no sing chini roman script by chini kokro baso mas hine hine sing borno bujok sawino jara officer tonai robu tini bor office thane tongkon mathai angkha ba manai na khabar robu chini jora ma hakino tini ni je kungkutang jora chini no chini orok thai na thaka or singri tongnai rok class 2 re kutu kering exam tongni khamani tini to bro exam relia tini o exam roki postpone adong
एग्जाम तो पोस्टपोन या किंतु सारा तिप्रावर सोंनोबो अमा ने बेसिनथिनि देराय तुम नरि तिनि और तंनाय बर एग्जाम होया आं एक बছর अब गैप उनानै फियाबा एक बছर गैप माने बेसिनथि सानि रोमान स्क्रिप्ट नि सबा खाय माने तमु सक्सेस संगा किसिनि नेक्स्ट जनरेशन कुसुं नि बांगै सिं सल्यूशन ओंनाय सिनि रोमान स्क्रिप्ट नि बांगै मा सक्सेस संनाय ओ वान सो वास तिनि बर एग्जाम रयाखै तिनि बर सबा ओंखाजा तिनि फंनैसो